Mae'r angen am dai fforddiadwy yn amlwg, gyda perchen i'r rhentu tŷ yn mynd yn llai a llai fforddiadwy. Ers 1997, mae pris tŷ cyfartalog yng Nghymru wedi tyblu o tair gwaith yr incwm blynyddol cartref cyfartalog i chwech gwaith yn 2022. Ac yn y farchnad rhent, gall cartrefi yng Nghymru sydd yn y chwarter tlotaf angen gwarioli a 45% o'i incwm gros i fforddio'r cost rhent cyfartalog. Er mwyn ymateb i'r angen yma, amcangyfrifir bod angen 3,500 o dai fforddiadwy ychwanegol yng Nghymru yn flynyddol ar hyn o bryd. Cyflawnodd y Llywodraeth Cymru Blaenorol i hymrwymiad i ddarparu 20,000 mwy o dai fforddiadwy rhwng 2016 a 2021, ond roedd jyst o dan 40% o rain yn werthiannau pris y farchnad trwy'r cynllun cymorth i brynu. Mae nawr gan Llywodraeth Cymru darged newydd mwy penodol i adeiladu 20,000 o gartrefi cymdeithasol carbon isel i'w rhentu. I gyrraedd y targed llawer mwy heriol hyn, mae Llywodraeth Cymru yn wynebu heriau fel pwysau'r gweithlu a chostau, anghenion cynllunio, cydbwysau adeiladu gyda ffactorau amgylcheddol a mwy. Gyda'r targed yma'n rhan allweddol y gynlluniau Llywodraeth Cymru am llesiant genedlaethau'r dyfodol, mae'r chwilio Cymru yn edrych ar ymdrychion Llywodraeth Cymru i gynyddu'r cyflenwad o dai fforddiadwy, ac ry'n ni am glywed eich barn chi yn ein gwaith. Mae'r arolwg ar gael trwy ddilyn y dylenni ar ein cyfryngau cymdeithasol ac ein gwefan.